Vamos a empezar con el 22 LR normal y después vamos a ir con la colibrí. No ciclan, pero a ver si pueden escuchar que no tienen ningún tipo de... Parece que estoy tirando con supresor. Escuchen ahora. Esta es la 22 normal, vamos por la colibrí ahora. No suena.